Baengh orn ndorm mangc gaax mbuo mienh muoz-doic dongh meih mbuo yiem dieh norm jiu-baang fai meih mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc nor, tov meih mbuo souv jiez sin, yie mbuo oix zipv meih mbuo oc. Mangc gaax maaih mienh nyei fai? Yiem go yiem fatv, fai mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv oc. Ih ndorm yaac duih deix mbiungc daaih mbuo haiz juangv maaih deix zungv nziex gaengh jiez sin mbuo lorqc, naaiv buatc mienh zoqc gorqv. Maaih mbuo ganh hmuangv doic haaix nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn yiem norm leiz-baaix taux ih zanc norm leiz-baaix. Norm-norm ziangh hoc meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac ziux goux yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih baaix ceng Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tungh. Meih beu jienv yietc zungv duqv baengh orn nyei. Ih zanc taux leiz-baaix nyei biauv daaih, maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yaac maaih baengc, maaih deix maaih ninh mbuo nyei dorngx mingh. Mv gunv gorngv yie hnoi bung meih Ziouv caux dongh yiem yaac ziux goux bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei, bun ninh mbuo dieh norm witv zuqv aengx haih nzuonx duqv taux Ziouv singx dinc daaih baaix ceng Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tungh oc. Ih norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn Zaangc Diex Ziouv yaac meih bun ih hnoi da'feix norm leiz-baaix nyei dorc nzung nyei guanh maaih sing-qiex baaux nzung, yaac ih hnoi aengx taux jiu-baang mienh gox bieiv kamv ninh yaac aengx dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tungh meih Ziouv bun ninh yaac maaih qiex gorngv Ging-Sou yaac bun ninh yaac maaih noic nyei dorh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn yie mbuo dorh ziec dengv Yesu nyei mbuox koi leiz-baaix. Aamen. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv. Guinh mingh guinh daaih guinh gau, ndortv zuqc mienh gox mienh ih hnoi. Nzung yaac gorngv taux ih hnoi se dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei baengh orn nyei hnoi, zuqc gapv zunv ceng Tin-Hungh oc. Ndau wuov mbuo yietc zungv souv jiez daaih mbuo taaih Tin-Hungh oc. Geh zueiz duqv laengz zingh caux jienv souv oc. Norm ziangh hoc mbuo dongh siou fongc horc wuov deix cuotv oc. Mbuo gapv hnyouv, gapv hnyouv fongc horc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, die jienv yie mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei naamh nyouz ih hnoi, duqv lengc jeiv nyei hnoi duqv ceng duqv taaih fu-sux Ziouv, yaac lengc jeiv nyei duqv Ziouv goux jienv yie mbuo norm hnoi duqv baengh orn. Laengz zingh ih ndorm yie mbuo duqv ceng Ziouv taux ndaamv-dingh, yie mbuo lengc jeiv nyei oix fongc horc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei zinh nyaanh. Ziouv aac, dongh yie mbuo maaih daaih longc maaih daaih saaiv nyei, dongh yie mbuo zorqv cuotv daaih liouh jienv fongc horc bun Ziouv nyei buonc. Yie mbuo oix fongc nzuonx bun Ziouv. Tov Ziouv zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, bun maanc mienh haih duqv njoux yiem Ziouv nyei nza'hmien, duqv baengh orn yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo gapv jienv hnyouv fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx oix tov mbuo souv duqv deix aengx caux jienv souv jiez daaih ceng Tin-Hungh oc. Yie oix maaih hnyouv weic ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo tengx zuiz tengx hingh, yietc liuz za'gengh baengh orn. Baengh orn. Mv baac nduov, laengz zingh Tin-Hungh, nduov norm ziangh hoc mbuo laengz jeiv nyei, oix zipv mbuo nyei jiu-baang bieiv daaih dorh Ging-Sou nyei waac. Tov mbuo yietc zungv zipv ninh oc. Tov mbuo tengx jienv, jangx jienv mbuo nyei gan sin nyei phone bungx faix mingh, mv dungx bun mbui oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv, mbuo juangc jienv baaix ceng Ziouv, longc nzung oc. Mbuo nzung naaic, gorngv mbuo baaux ceng Tin-Hungh, bun mbuo dorh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Gorngv mbuo baaux baamh gen nyei nzung, mbuo baaux camv, mbuo daaih jangx jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Maaih deix mingh haaix ndau yaac jangx naaic, se benx gauh longc jienv jiex. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei nzung yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei nqorngv-famv mbuo yaac mingh haaix ndau mbuo yaac oix baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo haiz naaic zien nyei fai? Mbuo hnangv nor oc. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo maaih mienh daaih camv nyei, buangv nzengc yaac zueiz mv njiec. Tov zuiz dongh mbuo zuqc zueiz nqa'haav nqaang fai yiem ziex norm dorngx, nduov nyiemc mv duqv yiem naaiv gu'nyuoz. Tov zuiz camv oc. Se gorngv mbuo feix duqv mbuo norm-norm leiz-baaix maaih ndongc naaic camv nor, mbuo zuqc zoux wuov da'nyeic norm, zuqc maaih i norm leiz-baaix, mbuo longc ndorm nduoh norm, liuz dangh mbuo aengx wietv norm hnangv nor. Mv baac mbuo mv gaengh taux norm bouc, daux gaux jienv bun mbuo haih taux norm bouc wuov nyungc. Weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv taux norm bouc nor, mbuo jiu-baang mienh nzuonx camv yaac mv sienx nyei mienh yaac sienx camv faaux. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac duqv baaux nzung gorngv Tin-Hungh, Ziouv ninh hnamv mbuo. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo yaac jangx taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih weic bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv taux, Do you love me? Ziouv Yesu ninh naaic gaax Bide, Simon, Meih hnamv yie fai? Ziouv yaac oix naaic gaax mbuo, mbuo hnamv ninh nyei fai? Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv haiz, mbuo duqv hiuv gorngv Ziouv Yesu daic se weic mbuo, weic ninh hnamv mbuo. Ninh nangh daaih hnangv nor mbuo cingx daaih norm leiz-baaix juangc jienv yaac ceng Tin-Hungh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih ziangh hoc ninh hnangv haaix nor? Ninh bun Maa^li, Maagdalin buatc caux wuov deix m'sieqv dorn liuz yaac bun Ziouv nyei haengh douh fai njaaux douh yaac duqv buatc benx norm zingh ginx, benx norm zorng-zengx gorngv Ziouv ninh nangh nyei. Ninh se mv zaih nyei, mv daic nyei Tin-Hungh. Ninh mv zeiz biopv jienv wuov zouv zoux gemh, mv baac ninh nangh daaih. Mv daan mbuo naaic hnangv, dongh ih hnoi mbuo ziangh jienv nyei mienh, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh duqv tiuv liuz mbuo nyei maengc, benx yietc norm zorng-zengx gorngv Ziouv se nangh nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Ziouv se benx, Ziouv se ziangh jienv Tin-Hungh, maaih domh qaqv domh hatc maaz nyei Tin-Hungh, zoux haih tiuv mbuo benx mienh longx mienh daaih hnangv naaiv nor. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Ziouv Yesu aengx duqv mingh buangh ninh nyei njaaux douh mbuo, haengh douh mbuo yiem wuov jiex nduov nyei Gaa^li^li Koiv-Hlen. Ninh mbuo mingh, mingh naaiv nzunc benx nqa'haav laai nzunc zorqv mbiauz yiem Ging-Sou oc. Mbuo hiuv duqv daauh nzunc Ziouv heuc ninh mbuo daaih benx zorqv lorz mienh. Liuz da'nyeic nzunc Ziouv heuc Bide mingh ndiev mbatc dauh mbiauz, duqv daauh dauh mbiauz zorqv norm zinh yiem meih koi ninh, yiem ninh nza'baengx oc, zorqv norm zinh daaih mingh an, tengx mbuo an nzou-zinh. Zeiz nyei fai? Mbuo haaix dauh mbatc jiex mbiauz duqv norm zinh yiem wuov mbiauz nyei nza'baengx nyei fai? Mv maaih haaix dauh. Yie sienx gorngv mbatc duqv nduov, buatc nduov gaeng yiem nza'baengx nor maaih nyei oc. Liuz mv nzunc benx da'faam nzunc, ninh mbuo mingh zorqv mbiauz. Yiem mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv mbuox Ninh mbuo zuqc mingh wuov jiex buangh ninh. Liuz mv nzunc ninh mbuo mingh wuov jiex Gaa^li^li. Liuz Bide gorngv, Yie mingh ndiev ndoqv mbatc mbiauz aqv. Ninh oix maaih juqv dauh gorngv, O, yie mbuo yaac caux jienv mingh. Liuz ninh mbuo mingh haaix nor, ninh mbuo mingh gau, jiex dauh norm leiz-baaix yaac nduov fin-saeng yaac duqv gorngv diqv dien oc. Taux naaiv ninh mbuo mingh gau, ziangh muonz nyei borngz mbiauz, borngz gau yaac mv duqv yietc dauh mbiauz. Liuz nor, Ziouv gorngv, ninh yiem huaav nyei sai-ziou hlen, koiv-hlen oc, heuc ninh mbuo, Fu'jueiv aac, mbuo zorqv duqv mbiauz nyei mv fai? Ninh mbuo gorngv, Mv duqv lorqc. Ninh gorngv heuc mbuo bungx mungz njiec ba'guai bung maah. Ninh mbuo ziouc muangx jienv ninh nyei waac liuz ziouc duqv camv gau. Liuz Yo^han ziouc zieqv duqv Ziouv, ninh ziouc mbuox Bide, Naaiv se Ziouv aqv. Liuz nor ninh, Bide zorqv ninh lui zuqv jienv daaih yiem ndoqv-hlen mv go aqv. Ninh ziouc biu comv-comv nyei cuotv mingh buangh Ziouv Yesu oc. Liuz ninh mbuo yaac buatc Ziouv zungv zorqv mbiauz an jienv wuov, taanx ziqv jienv liuz yaac maaih njuov ziqv jienv yiem wuov oc. Liuz ninh mbuo yaac maiv dauh gamh nziex duqv naaic gorngv ninh dongh haaix dauh, dongh haaix laanh. Liuz nor mbuo, naaiv se yiem Yo^han 21 zaang, mv nzunc hnoi mbuo doqc yiem 15 yiemc mingh oc. Gorngv diqv dien janx waac. So today we are gonna read from John 21, verse 15, 22 on. And the title is, Do You Love Me? He asked Peter, and he also asked us today, Do you love me? Let us pray and then we'll read. Mbuo daux gaux liuz mbuo doqc 15 yiemc taux 22. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv doqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv aah, yie mbuo ganh nduov nyei zuiz-mienh hnangv, yie mbuo zungv mv puix Ziouv. Ziouv aah, ih ndorm yie mbuo yaac oix mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienh jauv yie mbuo oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, bun yie mbuo hnangv haaix nor njaaux taux yie mbuo. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie mbuo laanh laanh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo yaac muangx duqv haiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen and amen. Okay, so you guys can read in English, I'll read in Mien. Nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aac, yie hnamv meih lorqc, yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic gaax, Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aac, yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn aac, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc, meih ganh zorng sin fai sai houh hlaang sueih eix bieqc cuotv. Taux meih gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houh hlaang dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Yesu hnangv naaic gorngv weic bun cing Bide oix hnangv haaix nor daic bun mienh taaih Tin-Hungh. Yesu aengx gorngv mbuox Bide, Meih gan yie oc. Bide huin nzuonx buatc Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, naaiv se Yo^han oc, gan jienv ninh mbuo daaih. Naaiv dauh sai-gorx se dongh ninh mbuo nyanc wuov donx hnaangx nyei ziangh hoc ndeng mingh fatv naaic Yesu, Ziouv aac, oix maaic meih wuov dauh se haaix dauh? Bide ninh ziouc naaic Yesu, Ziouv aac, naaiv dauh ni? Oix hnangv haaix nor? Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv yie bun ninh yiem taux yie, yiem taux yie aengx daaih wuov nzunc, wuov zanc, naaiv maaih haaix nyungc guen zuqc meih? Meih gunv gan yie maah! Naaiv mbuo duqv doqc jiez daaih, mbuo buatc taux se benx hnangv jangx gorngv naaiv da'faam nzunc, dongh Ziouv Yesu duqv hinc cuotv bun sai-gorx mbuo, haengh douh mbuo, njaaux douh mbuo duqv buatc. Mv baac da'faam nzunc mbuo hiuv duqv taux gorngv benx mbuoqc horngh haic nyei sic caux jienv cuotv daaih. Liuz ninh mbuo yaac mv maaih dauh gamh nziex duqv naaic gorngv Ziouv Yesu dongh haaix laanh, weic zuqc ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix laanh aqv. Mbuo yiem naaiv mbuo yaac buatc taux gauh camv se Ziouv Yesu caux Bide duqv gorngv waac yiem wuov deix juqv laanh nyei njaaux douh nyei ga'hlen maengx, yiem wuov douz ga'hlen oc. Ninh mbuo nyienx baac hnaangx nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ziouc caux Bide duqv gorngv. Mbuo jangx duqv nyei, Bide ninh nyei, ninh nduov, ninh nduov nyei, dongh Ziouv Yesu ninh mbuo zorqv ninh mingh wuov, ninh zungv laengz maiv nyiemc Yesu, hiuv duqv Yesu taux buo nzunc yiem wuov douz ga'hlen oc. Hnangv nor, yiem taux da'faam nzunc, yiem naaiv Lugaa 22 zaang 61 yiemc bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv nduov nyei Bide ninh taux da'faam nzunc ninh maiv nyiemc Ziouv Yesu liuz, jai ziouc nqaaix. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor gorngv oc. Ziouv Yesu ziouc huin nqaang nzuonx daaih mangc Bide. Bide ziouc jangx duqv Ziouv gorngv nyei waac. Liuz ninh ziouc nduov nyei hnyouv mun haic, mingh cuotv mingh qaqv nyiemv hnangv nor oc. So what we have read is Jesus' conversation with Peter, with the rest of the six disciples. As we recall, Peter has denied the Lord three times. And in Luke 22:61, it says that, "And the Lord turned around and looked at Peter. Then Peter remembered the word of the Lord, how he said to him, 'Before rooster crows, you will deny me three times.' So Peter went and wept bitterly, bitterly." Liuz mbuo mangc taux yiem naaiv, dongh Ziouv Yesu caux Bide gorngv nyei waac se hnangv haaix nor. Yiem naaiv, Ziouv Yesu ninh naaic Bide nyei se benx buo nzunc. Da'yietv nzunc ninh naaic gaax, Simon, Yo^han nyei dorn aac, meih hnamv yie nyei fai? Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Ninh dau, Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Da'nyeic nzunc Ziouv Yesu aengx naaic ninh. Ziouv Yesu aengx daaih hnangv nor naaic ninh. Mv baac yiem Janx nyei waac, hnamv naaiv joux waac se benx camv nyungc waac nyei. Jiex daaih nzunc nqa'haav, jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc yie gorngv taux hnamv naaiv se benx camv nyungc waac. Yie gaaix wuov nyei Gikc nyei waac cuotv daaih yiem Ging-Sou oc. Dongh Ziouv Yesu longc naaiv deix waac naaiv yiem da'nyeic nzunc, da'yietv caux da'nyeic nzunc ninh longc naaiv joux waac se agape fai agape. Eix leiz se bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv ninh nyei hnamv naaic benx hlang jiex nyei hnamv, dongh ultimate love aqv, dongh daic duqv weic ganh laanh nyei hnamv. Mv baac nduov nyei Bide ninh hnangv haaix nor dau Yesu oc. Mv baac ninh mv longc agape naaiv joux waac. Ninh gorngv, Yie hnamv meih hnangv hnamv gorx-youz nor. Ninh hnamv nzengc oc. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Janx-Gikc nyei waac se heuc philo hnangv oc. Liuz aengx taux da'faam nzunc, Ziouv Yesu aengx naaic ninh. Ziouv Yesu mv nzunc mv longc nduov nyei agape naaiv joux waac, mv baac longc phileo norm joux waac naaic ninh. Ninh haiz hnyouv mun haic weic zuqc Ziouv naaic ninh taux da'faam nzunc. So we see here the Greek word that I copy from Interlinear Bible. The Greek words here, the first and second time that Jesus asked Peter, he used the word agape, which is the ultimate love and unconditional love, or love where you can die for someone. So the first, second time Jesus asked Peter, "Do you love me?" He used this word. But Peter used the word phileo, which is a brotherly love, to answer Jesus. And the third time, Jesus used the word philios, not agape. And Peter, same thing, used phileo to answer Jesus, saying, "I do dearly love you." Hnangv nor mbuo buatc taux Janx nyei waac se bun duqv gauh mengh, bun mbuo hiuv duqv gauh cing oc. Taux Ziouv ninh hnamv Bide nyei, fai hnamv mbuo laanh laanh se dongh hnamv jiex ndaangc hlang jiex nyei, hnamv bun taux mbuo laanh laanh. Mv baac mbuo hnamv Ziouv nyei se benx hnangv deix hnangv Bide ninh dau Ziouv wuov nor. Nzunc nzunc oc ninh dau Ziouv, Ziouv yaac mbuox ninh, meih zuqc goux longx uix nyei ba'gi yungh dorn. Da'nyeic nzunc meih zuqc goux longx nyei ba'gi yungh. Da'faam nzunc meih zuqc goux longx yie nyei yungh. Taux da'faam nzunc, Bide haiz hnyouv mun, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv, meih hiuv duqv nyungc-nyungc nyei, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Bide hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mbuo nyei Tin-Hungh se hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Ziouv ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ndo, ndongc haaix liangv. Ziouv ninh hiuv duqv mbuo nyei hnamv bun ninh ndongc haaix ndo, ndongc haaix liangv fai hnangv nor oc. Maiv nyungc bingx duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mbueiz. Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei eix. God knows everything. God is omniscient God. God knows our hidden motives. God knows our deepest of our heart. So that's what Peter answered the Lord. "Lord, you know everything." It means, "Lord, you know the deepest of my heart. You know my motives. You know everything. You know that I love you." I think the third time that Peter heard the question, he was really hurt because it triggers back to the night that he denied Jesus three times. He knew he disappointed the Lord, and he felt sorry and hurt. You know, when you feel hurt, when you feel really hurt, that's when you really know that you're really sorry. Se gorngv mbuo haiz mbuo hnyouv mun nyei ziangh hoc, mbuo zoux dorngc haaix laanh yaac zeiz. Se gorngv mbuo zoux dorngc haaix laanh mienh, mbuo haiz hnyouv mun nyei nor, bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo za'gengh haiz dorngc fai mbuo za'gengh haiz sorry wuov nyungc. Nzunc baav mbuo nyei fu'jueiv, mbuo naaic i ziex nzunc, ninh mbuo nzengc ih zanc fu'jueiv naaic ninh mbuo mv oix mbuo naaic camv nzunc. Mbuo gorngv mbuo naaic duqv 1000 nzunc aqv. Hnangv nor oc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu mv zeiz naaic 1000 nzunc, naaic i buo nzunc hnangv. Sometimes our children ask, you know, they responded, "You asked me like 1,000 times. I already told you like 1,000 times." When we only ask like two times. Okay? So we do that sometimes. Our children do that to us. But the Lord asked that question not to hurt Peter. I believe that the Lord asked that question is to restore Peter. And not only that, he wants to bring Peter back closer to him. Ziouv Yesu ninh mv zeiz oix naaic Bide zoux bun Bide zuqc mun fai ni. Mv baac yie sienx gorngv Ziouv ninh naaic Bide se weic oix bun Bide hiuv duqv Ziouv ninh hnamv ninh, yaac oix bun Bide nduov nyei oix nitv fatv ninh. Bide ninh mv haih longc naaic agape naaic joux waac dau Ziouv Yesu. Peter could not answer the word using agape, say, "Lord, I agape you." He can't say that because he know his love for the Lord is shallow and it's not deep enough. So that's why he used the word brotherly love or ideally love you. We can, you know, assume that why the Lord asked Peter so many times. But the more important question is, more important point is that Peter affirmed his love for the Lord three times. Doesn't matter how many times the Lord asked him, he would affirm the same thing, that he loved the Lord dearly. And also the important thing is that he affirmed his love for the Lord. Longc jienv se mv zeiz gorngv Ziouv naaic ninh mbu'ziex nzunc, mv gunv ninh mun mv baac naaic mbu'ziex nzunc ninh yaac corc daaih dau Ziouv gorngv ninh hnamv Ziouv nyei oc. Ninh mv haih gorngv ninh hnamv Ziouv daic weic Ziouv, weic zuqc zinh ndaangc ninh duqv mbuox liuz Ziouv gorngv ninh laengz daic duqv weic Ziouv, mv baac taux Ziouv, mienh naaic ninh nyei ziangh hoc ninh zungv mv laengz hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix laanh. Hnangv nor ninh nyei hnamv bun Ziouv ninh hiuv taux gorngv ninh mv hnamv Ziouv ndongc Ziouv hnamv ninh oc. Mv baac Ziouv yaac mv longc ninh nyei zuiz, Ziouv yaac nduov nyei bun ninh nzuonx daaih hnangv loz wuov nyungc nor, bun ninh hiuv duqv Ziouv corc hnamv ninh yaac korv-lienh ninh wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo baamh mienh mbuo nduov nyei, mbuo mv dangh dangh haih dunh yunh, maaih deix mbuo yaac zoux dorngc ganh laanh, maaih deix mbuo yaac zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor haaix zanc mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac nduov nyei zoux bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh mun hnyouv. We are human beings. Sometimes we fail other people. We fail the Lord. Sometimes we sin against God. When we sin against God, the Bible tells us that we grieve the Holy Spirit. When we hurt someone, when we fail someone, we put a distance between us and that person, and the relationship may be strained. But as we see in the Bible here, the Lord restored Peter, and Peter affirmed his love for the Lord. He was allowed a time to reflect on how he had failed the Lord. And his relationship is restored back to normal. Mbuo buatc taux hnangv mbuo zoux dorngc haaix laanh, mbuo yaac nduov nyei haih leih go wuov laanh. Mv baac mbuo zuqc aengx daaux nqaang nzuonx daaih aengx caux wuov laanh zoux horpc. Mbuo haaix zanc dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc daaux nqaang daaih nduov nyei zoux horpc yiem, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz yaac cingx daaih mbuo cingx daaih aengx haiz aengx gauh nitv fatv Tin-Hungh. Mv duqv bun mbuo zoux dorngc nyei leih go mbuo caux Tin-Hungh oc. Mv duqv bun hnangv naaiv nor. Se gorngv mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh aengx bun mbuo haih nitv fatv ninh nyei oc. Ziouv ninh oix nitv fatv mbuo nyei, ninh oix bun mbuo nitv fatv ninh nyei, mv baac mbuo nzunc baav mbuo yaac oix leih go Tin-Hungh, oix gauh leih go Tin-Hungh weic zuqc mbuo haiz mbuo mv puix Tin-Hungh oc. Mv baac Ziouv ninh mv oix hnangv naaiv nor bun mbuo, bun mbuo oix nitv fatv ninh nyei wuov nyungc. Mv duqv bun mbuo zoux dorngc nyei leih go jienv mingh oc. Don't let our failure to keep us down or away from the Lord. If we are truly sorry, we come to the Lord and He will restore the relationship and the restrained relationship and bring it back to normal and even closer. Da'nyeic diuc, love that demonstrated. Hnamv se oix zuqc zoux cuotv bun buatc. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnamv nduov nyei sai-gorx mbuo, haengh douh mbuo oc. Ninh mingh lorz ninh mbuo, ninh daic weic ninh mbuo liuz, nangh daaih ninh aengx mingh lorz ninh mbuo. Love has to be demonstrated. So Jesus died for the disciples and everyone, and he also showed up as he had told them that he will meet them in Galilee. So he showed up to them. Mbuo buatc Ziouv Yesu ninh mingh taux, ninh buangh ninh nyei njaaux douh mbuo, ninh nyei haengh douh mbuo oc. Mbuo yaac buatc Bide ninh hnamv Ziouv Yesu. Ninh gorngv ninh hnamv Ziouv Yesu hnangv mbuo naaic mv gaux oc. Mbuo buatc ninh oix zuqc zoux nyungc baav cuotv bun gorngv ninh hnamv Ziouv Yesu. Love has to be demonstrated. If someone said that he or she loved the other person, there must be something, you know, to show for it, not just with words. Haaix zanc haaix laanh hnamv ganh laanh, yaac oix zuqc zoux cuotv bun ganh laanh duqv buatc gorngv wuov laanh ninh hnamv wuov laanh nyei, mv zeiz kungx gorngv hnangv oc. Liuz mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide taux buo nzunc. Da'yietv nzunc ninh gorngv oix zuqc goux ninh nyei ba'gi yungh, uix ninh ba'gi yungh dorn. Liuz da'nyeic nzunc oix zuqc goux ninh nyei ba'gi yungh. Da'faam oix zuqc uix ninh nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu ninh bun Bide oix zuqc hnangv naaiv nor zoux oc. Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv taux naaiv uix ba'gi yungh dorn. Mbuo hiuv taux gorngv mbuo baamh mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo hnangv ba'gi yungh wuov nor. The Bible tells us that we are like sheep. The Bible compares us to sheep. All of the believers in the Lord back then and now, we belong to Him. We are His flock. So we need to be fed. Hnangv nor Bide, nduov Ziouv Yesu saeng mbuox Bide, meih oix zuqc uix ninh nyei ba'gi yungh dorn. Mbuo hiuv duqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, kov sienx daaih beiv hnangv taux ba'gi yungh dorn nor, qiemx zuqc uix, qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hlopv, qiemx zuqc qam, qiemx zuqc hnamv, zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo hnangv ba'gi yungh lunx wuov nor, oix zuqc qiemx zuqc hnangv naaiv nor. Mv daan mbuo naaic hnangv, Bide yaac mbuox, Ziouv Yesu yaac mbuox Bide oix zuqc goux ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh se benx yietc guanh nyei, se mv zeiz nduqc dauh hnangv. Liuz da'faam nyungc ninh yaac oix zuqc uix ba'gi yungh, se dongh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx daaih lauh ndaauv naaiv deix yaac qiemx zuqc uix, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo nduov nyei haih mau njiec, haih suei. Oc, hnangv nor mbuo cingx daaih qiemx zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Mbuo qiemx zuqc hnoi-hnoi nduov nyei nyanc, nduov nyei lingh wuonh nyei lai-hnaangx hnangv nor oc. So we are His flock, whether we are young Christian or older Christians. We belong to the Lord and we need the Word of God. And we need the Word of God to grow. We need the Word of God to nourish our bodies, our spiritual, our soul. We need it. If we don't feed on the Word of God, we would wither, we would go away from the Lord. So it's important that we feed on the Word of God. Remember that when we read, Peter said, no, John, Jesus said, "Simon, son of John, do you love me?" He didn't say, "Peter." If we go back to Matthew 16, Jesus asked, "Who do people say that I am?" And Peter, he said that, "You are the Christ, the Son of living God." And Jesus said, "You are Peter," or Petros in Greek. "You are the rock." Dongh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaic gaax meih mbuo gorngv yie se haaix laanh fai mienh hiuv duqv yie se haaix laanh, yiem Matv^taai wuov oc. Bide gorngv, meih se Giduc aqv, Tin-Hungh nyei ziangh jienv nyei dorn. Ziouv Yesu gorngv, Bide, meih se nduov nyei la'bieiv. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu naaic ninh buo nzunc, ninh mv longc la'bieiv joux waac, ninh gorngv Simon hnangv. Why would Jesus use Simon instead of Peter or the rock? Zoux haaix nyungc Ziouv Yesu ninh longc Simon naaiv joux waac yaac mv gorngv meih la'bieiv? Bun mbuo hiuv taux gorngv Simon ndaangc ninh, o, ninh hiuv duqv ninh ganh henv gau mv fungc aqv. Ninh hiuv duqv ninh hnamv Ziouv gau mv fungc aqv. Ninh hnangv nor ninh yaac haih zoux duqv. Nzunc baav mbuo yaac hnangv nor nyei orqc. Nzunc baav, o, yie gauh maaih cong-mengh, yie gauh henv jiex, yie gauh maaih qaqv, yie mv qiemx zuqc haaix laanh, yie gauh hnamv Ziouv camv jiex. Mv baac daaux nzuonx ninh mv nyiemc Ziouv Yesu taux buo nzunc. Peter thought he was strong. He had all the strength. He had all the willpower. He thought he's the number one that loves the Lord the most. But it comes to the reality, he was just a Simon, not a rock. God will not be able to use us, the rock, but God will be able to use us, a rock that is broken, that is disappointed, the rock that is all shattered. Ziouv ninh mv haih longc la'bieiv, mv baac haaix norm la'bieiv zuqc mbaaix waaic nzengc mingh, ninh haih dorh daaih longc duqv orqc. Se gorngv mbuo funx mbuo ganh gauh longx jiex, haaix zanc mbuo gorngv mbuo gauh nernh jiex, Tin-Hungh mv haih longc mbuo orqc. Weic zuqc mbuo ganh kaux mbuo ganh hnangv, mbuo mv zeiz kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo ganh kaux mbuo nyei za'eix, mbuo ganh kaux mbuo nyei cong-mengh. Mv baac Ziouv ninh mv haih longc mbuo hnangv nor. That's the reason why God cannot use someone that is, oh, I can do all myself. I do not need you, Lord. I can do it myself. We have to be broken in order for the Lord to use us. Now Peter realized that he's broken. He's nothing like the rock. That's why I believe that Jesus used the word Simon, not Peter, because he is broken. In order to be used by the Lord to care for his sheep, his lamb, his flock, Peter must be a Simon. Peter has to be broken in order to be used of God greatly. So love has to be demonstrated to show that God can use him. Mbuo, Ziouv haih longc mbuo, se mbuo zuqc bun cuotv zoux nyungc zeiv gorngv Ziouv haih longc mbuo orqc. Mv zeiz gorngv mbuo kungx gorngv hnangv wuov nyungc. Maaih deix gorngv, o, nduov goux ba'gi yungh naaic, fin-saeng nyei gong fai jiu-baang mienh gox nyei gong zeiz nyei. Jiu-baang fin-saeng yaac maaih naaiv nyungc gong-buonc oix zuqc zoux. Fin-saeng nduov nyei caux mienh gox mienh yaac oix zuqc zoux naaiv nyungc fih hnangv. Mv baac mbuo laanh laanh mienh, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh bun nyungc-nyungc, haaix nyungc gong yietc zeiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo goux haaix laanh yietc zeiz, goux fu'jueiv yietc zeiz, goux mbuo hmuangv doic yietc zeiz, mbuo nyei buonc, ndau wuov, Tin-Hungh ninh bun ziangx mbuo nyei buonc mbuo zuqc goux, hnangv goux ba'gi yungh dorn, hnangv goux yietc guanh ba'gi yungh, yaac hnangv goux ba'gi yungh gox nyei wuov deix orqc, hnangv nor. A third thing, love is prioritized. Mbuo hnamv nor mbuo zuqc, mbuo hnamv haaix laanh, mbuo zuqc nduov nyei gan orqc. Mbuo hnamv Ziouv Yesu mbuo zuqc gan Ziouv Yesu. Se gorngv mienh hnamv haaix laanh mienh, ninh mbuo zuqc longc ziangh hoc bun wuov laanh mienh, bun wuov laanh mienh hiuv duqv gorngv wuov laanh mienh naaic benx longc jienv bun ninh mbuo nyei maengc. If you love someone, you are gonna prioritize. You're gonna make time to let that person knows that he or she is important to you. So we know here the Lord told Peter two times to follow me because Peter affirmed that he loved the Lord. So the Lord said, "Follow me," two times in verse 22 and verse 19. A lot of times people say, "Oh, I love the Lord, I love the Lord." But the Lord is not that important to them until they really need the Lord, and then they show that the Lord is important to them. Nzunc baav mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv, hnamv Ziouv, mv baac Ziouv, mbuo mv bun Ziouv daaih ndaangc zuov taux mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv ziangh hoc, mbuo cingx daaih bun Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh oc. Yiem naaiv 12 zaang, 12 yiemc caux 19 yiemc, Ziouv Yesu gorngv heuc meih zuqc gan yie, mbuox Bide meih zuqc gan yie oc. Hnangv nor, hnamv mbuo zuqc bun longc jienv oix zuqc gan Ziouv Yesu. When Jesus asked Simon, son of Jonah, "Do you love me more than these?" in verse 15, the word "these" could mean everything that's in front of him, everything's in front of you, your fishing vocation, your fishing nets, your peers, everything that you have. Do you love those more than me? Ziouv Yesu ninh gorngv, Simon aac, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix mv fai? Bun mbuo bieqc hnyouv nor, ninh naaic Bide, Simon, meih hnamv yie gauh camv naaiv deix haengh douh juqv laanh hnamv yie mv fai? Mv fai meih hnamv yie naaic gauh camv naaiv deix jaa-sic mv fai? Meih hnamv yie naaic gauh camv meih mingh zorqv mbiauz mv fai? Meih hnamv yie gauh camv meih nyei gong-buonc mv fai? Mv fai meih hnamv yie gauh hnamv nduov nyei, meih hnamv ganh laanh gauh hnamv yie gauh camv mv fai oc? Jesus would ask all of us, "Do you love me more than your vocation, your job, your significant other, or whomever, or your leisure time?" Mbuo hnamv Ziouv nyei fai oc? Jesus told Peter to follow him. So it is his priority over all other things. To follow Jesus, sometimes we cannot look to other people or look to the left or to the right. And we need to look unto Jesus. Hebrew 12:2, look unto Jesus for after the finish of faith. The Lord is calling all of us, each individual of us, to follow him. It doesn't matter what other people follow him or not. It's encouraging to have others following him. Like Peter, Jesus said, "Don't worry about John. Just follow me." We are responsible for our own calling. We are responsible to hearing the Lord's call for us to follow him. Mbuo gan Ziouv Yesu Giduc naaic, mv zeiz nduov wuov oix zuqc buatc ganh laanh gan Ziouv mv fai, mv baac mv gunv haaix laanh gan Ziouv mv fai mv gan, hnangv Bide, hnangv nduov Ziouv Yesu mbuox Bide nor, Yo^han ni, Ziouv gorngv meih mv dungx nzauh heix taux Yo^han oc. Yie oix bun ninh yiem naaiv zuov taux yie nzuonx, yaac mv zuqc bun meih guen taux meih, meih gan yie oc. Mbuo hiuv taux gorngv mbuo mv dungx mangc ganh laanh, mbuo yaac mv duqv kaux ganh laanh weic mbuo gan Ziouv Yesu nyei jauv oc. Mbuo zuqc gan longx, sienx longx, gan dingc Ziouv Yesu Giduc weic zuqc naaiv se benx mbuo nyei, Tin-Hungh heuc mbuo nyei buonc. Ninh mv zeiz heuc ganh laanh. Ganh laanh Tin-Hungh heuc, ganh laanh oix zuqc nduov nyei dau Ziouv Yesu. Ziouv Yesu heuc mbuo, mbuo daaih oix zuqc gan Ziouv Yesu wuov nyungc, gan ninh hnoi oc. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo buatc taux gorngv Bide ninh hnangv haaix nor zuqc siouc kouv weic Ziouv Yesu. Hnangv nor mbuo gan Ziouv Yesu naaic nzunc baav yaac buangh zuqc ziex nyungc nyei oc, aqc nyei mv fai, zuqc seix mv fai. Mv gunv hnangv haaix oc, Ziouv Yesu gorngv heuc gan jienv ninh mingh oc. When we follow the Lord, sometimes we may face difficult circumstances, just like Jesus told Peter that he would suffer for the Lord, but he still needs to follow the Lord Jesus. So today, would we be willing to follow the Lord, make him the most important person in your life? Ih hnoi mbuo oix bun Ziouv Yesu benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc fai mbuo oix gan Ziouv Yesu nyei fai oc? Yiem naaiv yiemc Ging-Sou maaih dauh fin-saeng ninh gorngv taux, se gorngv mbuo doqc ziangx nduov nyei Yo^han 20 zaang nor, hnangv jangx gorngv nduov nyei 21 zaang naaic mv nangc maaih lamh longc nor, mv fai mv zuqc maaih 21 zaang yaac nduov nyei duqv nyei mv fai. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Yiem 21 zaang bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor dorh Bide nzuonx daaih oc. Liuz mbuo yaac buatc, weic naaiv mbuo yaac buatc taux gorngv Ziouv Yesu ninh yaac bun Bide benx yietc dauh bieiv zeiv yiem jiu-baang dongh ndaangc da'yietv doic nyei jiu-baang oc. Se gorngv mbuo mv maaih 21 zaang nor, mbuo kungx hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu naaic dongh nduov nyei maiv nyiemc Ziouv Yesu taux buo nzunc wuov laanh hnangv. Mv baac bun mbuo hiuv taux gorngv naaiv Ziouv Yesu bun Bide hnangv haaix nor benx yietc dauh bieiv zeiv yiem ninh nyei jiu-baang bun mbuo yaac hiuv duqv taux naaiv oc. So if we only read chapter 20, we would only know who Peter is, the one that denied the Lord. But chapter 21 tells us a lot about Peter. The Lord had restored him, and the Lord made him one of the pillars in his church. So if the Lord asked Peter to love him, he's asking us the same thing today. Do we love him dearly? Se gorngv Ziouv Yesu ninh naaic Bide jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh yaac naaic taux mbuo ih hnoi oc, mbuo hnamv ninh nyei fai? Maaih dauh dorn caux dauh die. Ninh die gorngv, Dorn aac, meih hnamv yie nor, yie bun nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv meih oc. Ninh dorn gorngv mbuox ninh die, Yie haih muangx duqv meih nyei waac nzengc. Meih heuc yie zoux haaix nyungc yie zoux duqv. Meih heuc yie faaux yie faaux, meih heuc yie njiec yie njiec. Mv baac hnamv meih naaic, yie mv haih hnamv meih. The one son and father, the father told the son, I will give you everything that I have if you love me. The son said, Father, I will obey you. I will do everything that you want. I will go up and down. You tell me everything I will do for you. But to love you, I cannot love you. You see, sometimes we can do things for God. Sometimes we can do everything, but one thing that we lack is love. If we have love for the Lord, then everything will follow. Everything will follow. Obedience will follow. So it is very, very important that we love Him first. He knows the depth of our heart, the depth of our love for Him. If the Lord can question Peter, He can question our love for Him. It is not meant to hurt anyone, but it is meant to bring us closer to Him. If we love the Lord, we would demonstrate that we love Him and we would follow Him. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo yaac oix zoux hinc cuotv daaih gorngv mbuo hnamv ninh, liuz mbuo yaac oix gan ninh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Oc, Ziouv, oc Ziouv, hiuv duqv yie mbuo hnamv Ziouv ndongc haaix zoqc, ndongc haaix liangv nyei. Ziouv, nzunc baav yie mbuo gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nyei, mv baac yie mbuo nzunc baav yie mbuo yaac kungx zoux cuotv daaih, mv baac zien-zien yie mbuo mv hnamv Ziouv ndongc haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh zaah yie mbuo hnyouv bun yie mbuo yaac hiuv duqv yie mbuo hnamv Ziouv ndongc haaix oc. Bun yie mbuo haih hnamv Ziouv yaac mv daan hnangv, yaac oix muangx Ziouv, yaac oix fu-sux Ziouv, yaac oix zoux hinc cuotv daaih gorngv yie mbuo zien hnamv Ziouv nyei wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo mv zeiz hnamv Ziouv hnangv Ziouv hnamv yie mbuo lorqc. Ziouv daic duqv weic yie mbuo, mv baac yie mbuo mv haih daic duqv weic Ziouv. Ziouv aac, mv baac bun yie mbuo hnamv Ziouv hnangv Bide hnamv Ziouv wuov nyungc nor, za'gengh hnamv Ziouv camv nyei wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nor, yie mbuo yaac dorh Ziouv daaih ndaangc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv funx ganh nyungc gauh longc jienv, dongh yie mbuo zoux mv horpc yiem Tin-Hungh nyei, yaac leih go yie mbuo jienv mingh. Ziouv aac, bun yie mbuo nitv fatv jienv mingh wuov nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Ziouv ih hnoi tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh dongh duqv haiz Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac zuangx jienv yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv oc. Dorh ziec Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, haaix laanh dongh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Dongh haaix laanh leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh wuov nyungc. Yie mbuo dorh ziec Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux, kaux yie mbuo Ziouv Yesu nen jiex nyei mbuox. Aamen, aamen.